عليكم، مرحبا بكم من جديد على قناة فيزيك ريفيزيون. غادي نشوفو في هاد لا فيديو لو كالكول ديال لو شون الكتروستاتيك و لو بوتونسييل الكتروستاتيك كريي باغ واحد لا سفير اللي هي شارجي اون سورفاس. كنا شفنا ديجا في لا ديرنيير فيديو لو شون كريي باغ واحد لا سفير اللي هي شارجي اون فوليوم. دونك غادي نشوفو لا ديفيرونس في الكالكول. بالنسبه لي زيتاب الاولى راه سي لا ميم شوز، دونك غادي نعاودو. Alors le but ديالنا c'est le calcul de E et V en deux points de l'espace. Ça veut dire يعني غنكالكوليو le champ à l'extérieur ديال la sphère, le champ créé par la distribution اللي هي sphérique, ou le champ à l'intérieur de la sphère. Donc أول حاجة بما أن عندنا une symétrie sphérique, donc on va utiliser les coordonnées sphériques. كنعرفوا بان لي كوردوني سفيريك هما كناخدو ار يعني لا ديستونس باش بعيد على لو سونتر، باش بعيد لو بوين، لونغل تيتا et l'angle phi. L'angle θ c'est la rotation يعني في هاد لا ديريكسيون، و l'angle phi في هاد لا ديريكسيون. الوغ في هاد لو كا لو شون الكتروستاتيك نقدروا نكتبوه هو او ايكال غتكون عنده واحد لا كومبوزونت سويفون او ار. دونك هاد لا كومبوزونت هادي تقدر تكون ديبون دو ار θ ou phi, donc suivant ER la base sphérique, plus la composante suivant Eθ, تقدر تكون dépend de Rθ ou phi Eθ, plus la composante suivant phi Rθ phi suivant E phi. Voilà. الوغ بالنسبه ليتود ديال لي زانفاريونس كنا درناهم في لا فيديو، دونك اللي ما فهمش مزيان يمكن له يعاود يشوف لا فيديو اللي دازت. ليتود ديال لي زانفاريونس قلنا بانهم يعني هاد ليطاب كنعرفو فيها لي فاريابل دونتيل ديبون هاد لو شون الكتروستاتيك. دونك بالنسبه لا سيميتري سفيريك توجور لا شارج راه ما كتبدلش با روتاسيون في اي با روتاسيون θ. دونك عندي invariance par double rotation, par rotation θ et phi. Donc on peut dire que le champ électrostatique il ne dépend que de R. Donc on peut écrire que E égale à E qui dépend seulement de R. Voilà. بالنسبه ليتود دي سيميتري، بالنسبه لي سيميتري كنشوفوا يعني لا ديريكسيون ديال لو شون الكتروستاتيك. دونك الا خدينا لو بوين فيما خدينا يعني لو بوين لو بوين اللي بغينا نحسبوا لو شون الكتروستاتيك فيه يعني على الاكستيريور ولا على الانتيريور، خصنا نشوفوا نقلبوا على دو بلون كي باس باغ هاد لو بوين، يكونوا دو بلون دو سيميتري و لو شون غيكون يعني في الانترسيكسيون ديالهم. Donc il a خدينا par exemple le point M هنايا، هاد لو بلون qui passe par M هذا il passe par M, il découpe la sphère en deux. هاد لو بلون اللي غيكون كيتكون من ER et Eθ. دونك هاد لو بلون هذا غادي نسميوه P ER et E phi. هذا غيكون هذا ER E phi. donc le plan P1 نسميو P1. de toute façon راح شرحنا مزيان هادشي في لا فيديو اللي داز. M ER E phi c'est un plan de symétrie. غادي ناخدو ان اوتر بلان اللي غيتكون من ام، هاد المره غادي يكون او ار او θ. دونك لو بلان هذا هو لو بلان بيربونديكولير على بي 1. لو بلان بيربونديكولير على بي 1 واللي كيدوز لنا من لو بوين ام سي ان بلان دو سيميتري. دونك هو هاد لو بلون هذا اللي غيكون دايز من ام
هو هذا غيكون دايز من M و perpendiculaire على le premier plan. Donc de toute façon في la symétrie sphérique toutes les directions ديال في la sphère راه عندهم يعني sont les mêmes. Donc le champ toujours كيكون radial. ولكن باش كنديرو une sorte de démonstration كناخدو دو plans qui passent par le point M. ضروري ما يكون كيدوزو من le point M. Donc l'intersection ديال هاد les plans donc E puisque E il appartient à P1 et E appartient à P2, donc E appartient à l'intersection des deux plans, donc P1 intersection P2. Donc finalement E icône suivant ER, donc E égale à E. قلنا il dépend que de R et les suivant ER, donc هذا هو l'étude ديال la symétrie. Voilà. Alors, la troisième étape est le choix de la surface de Gauss. Alors, on a le choix de la surface de Gauss, on a comment on peut choisir la surface, on a les règles à respecter. Donc, je vais vous faire la vidéo. Donc, la surface de Gauss, c'est une sphère de centre O et de rayon R. Donc خاصها تكون dans la symétrie ديال la charge عندها واحد la symétrie sphérique. donc حتى هاد la surface de Gauss خاصها تكون عندها واحد la symétrie sphérique. خاصها تكون ما كت يعني ما منطبقاش مع la surface matérielle مع la sphère. وكناخدوها برا ملي كنبغيو نحسبوا على برا وكناخدوها لداخل ملي كنبغيو نحسبوا لداخل. دونك هادشي راني شرحته مزيان. هذه هي la surface de Gauss عندنا. في هذه الحالة إلا كنا غادي نحسبوا يعني على برا وغادي ناخدو لا سيرفاس دو غوس يعني لداخل هنايا ملي كنبغيو نحسبوا لو شون إلكتروستاتيك à l'intérieur. Voilà. بالنسبة لابليكاسيون ديال لو تيوريم دو غوس donc on écrit le théorème de Gauss هو le flux à travers la surface de Gauss, le flux de E هو E scalaire T2S qui est la somme des charges intérieures sur epsilon 0. Donc كنا شرحنا بأن كيخصني نحسب هاد لو نومبر بوحدو ونحسب هاد لو نومبر بوحدو. donc on fait l'égalité منهم كنجبدو لو شون électrostatique. لكن la première chose اللي كنديروها هي أن donc on va orienter هاد la surface. donc قلنا في لي فيديو اللي دازو بأن la surface par convention il est toujours orienté vers l'extérieur. donc هذه هي D2S. donc إلا خدينا un élément de surface D2S donc راه هو D2S في ER لأن هذه هي ER. donc il est orienté vers l'extérieur. donc si on écrit E عندي هنايا D2S هي D2S ER وعندي E قلنا هو E ER. donc هاد l'intégrale je peux l'écrire l'intégrale sur la surface de Gauss le module de E لأن ER scalaire ER c'est 1 donc fois D2S égale. donc نقدر نخرج هاد لو شون هذا le champ électrostatique لأنه uniforme sur toute la surface. donc E intégrale sur la surface de Gauss D2S. donc هاد l'intégrale ديال D2S هو S هو لا سيرفاس ولكن لا سيرفاس ديال لا سيرفاس دو غوس. الوغ كنعرفو لا سيرفاس ديال لا سفير هي 4 بي ار كاري. دونك غادي ناخدو بوتي ار هو لو رايون دو لا سيرفاس دو غوس. دونك غادي يعطيني هو او 4 بي بوتي ار او كاري. فوالا دونك هذا هو الكالكول ديال لو بروميير نومبر هو هذا. بالنسبة لو دوزيام نومبر غيكونوا عندي دو كا. دونك في هذا لي شارج انتيريور هذا غيكونوا عندي دو كا كي انتيريور
نشوفوا يعني لو كا ديال petit r inférieur à r et r supérieur à r. بالنسبة le premier cas, donc premier cas غادي نديرو r supérieur à r. donc d'abord le point M عندي à l'extérieur de la sphère عندي هنايا. donc la surface de cos خدمنا بها هي هذه. donc غادي نمشيو les charges intérieures Q intérieur. donc on sait que la somme des charges intérieures c'est donc la vidéo اللي فاتت كنا درنا غو دي دو في parce que la sphère elle est chargée en volume. دابا غادي نديرو السيغما دي دو اس لان عندي chargé en surface. ولكن بويسك هادي سي دي دو كيو هادي لا شارج توتال دونك سي لانتيغرال double intégral parce que هادي سي لا شارج توتال. donc égal sigma il est uniforme toujours كيعطيونا بانها uniforme. donc غادي نخرجها لبرا غتبقى لي لانتيغرال ديال دي دو اس. دي دو اس هي لا سيرفاس ديال لا سفير. لكن اش من سفير هنايا؟ السؤال اللي كنطرح على راسي دائما فين كاينين لي شارج qui vont créer le champ électrostatique ici à l'extérieur. يعني في لو بوين اللي بغيت انا نحسب لو champ électrostatique. دابا انا باغي نحسب لو champ à l'extérieur. دونك لي شارج فين كاينين في هاد لا سفير اللي لو غايون ديالها R. دونك غتكون عندي لا سيرفاس هي 4 بي غران ار او كاري. دونك في هاد لو كا ملي غنديرو ليغاليتي ما بين هذا وهذا غادي نجبدو لو champ électrostatique ديال لو كا ديال R supérieur à R. دونك عندي E 4 pi petit r au carré égale à sigma 4 pi grand R au carré. Donc on va simplifier par 4 pi et on trouve que E égale à sigma R carré sur petit r au carré. وما نساوش بان هنايا راه عندي ماشي ليغاليتي ماشي ليغاليتي غير مع كي سير ايبسيلون زيرو، راه ليغاليتي ما بين هذا اللي هو هذا وما بين كي انتيريور سور ايبسيلون زيرو. هذه هي لو تيوريم دو غوس لا فورمول ديالها. دونك هنايا غنقسم على ايبسيلون زيرو، هنا راه عندي سور ايبسيلون زيرو، دونك هنايا عندي سور epsilon 0. Donc on peut l'écrire sous la forme vectorielle. Donc E sous la forme vectorielle, bien sûr il dépend que de R, égale à sigma R carré sur epsilon 0 petit r au carré suivant ER. Donc هذا هو l'expression ديال le champ électrostatique في هذا le cas ديال petit r supérieur à R. نقدروا نلاحظوا واحد الملاحظه هنايا بان لو شون الكتروستاتيك دونك الا خلينا هنايا نجيو هنايا ونديروا فوا 4 بي، دونك سيغما فوا 4 بي 4 بي ار كاري 4 بي ار كاري سيغما هي كيو انتيريور، دونك غتولي هي كيو انتيريور ونضربوا في 4 بي هنايا غتعطيني 4 بي ايبسيلون 0، دونك غيولي او هو 1 sur 4 pi epsilon 0 Q intérieur mon Q, donc on dit la charge هنايا R au carré. Donc هذا هو donc équivalent le champ électrostatique créé par une charge ponctuelle égale à la charge totale. Donc la charge totale كتولي هي كتعطينا واحد لو شون بحال اللي كتعطي ليا واحد لا شارج اللي هي ponctuelle. Voilà. بالنسبة لو دوزيام كا R يعني à l'intérieur de la surface
في هذا لوكا هذا عندي يعني M à l'intérieur ديال la surface. Dans ce cas la charge intérieure كتساوي 0 intérieur égale à 0 parce que هاد la sphère اللي عندي il est chargé seulement en surface يعني ما مشارجياش دونك عندي لي شارج هنايا ما عنديش لي شارج à l'intérieur. Donc هنايا Q intérieur égale à 0. Donc le champ électrostatique غادي يساوي لنا 0 parce que le flux بما ان لي شارج intérieur à 0 غادي نكتبوا le théorème de Gauss اللي هي le flux اللي عطاتنا 4 pi petit r au carré fois E égale à 0 et puisque هاد 4 pi r carré différent de 0 donc le champ électrostatique à l'intérieur يعني R inférieur à R égale au vecteur nul. Voilà بالنسبة لهاد لوكا ما عنديش لو champ électrostatique. donc في لوكا ديال ملي كيكون عندي R petit r égale à R يعني juste في لا surface غادي يكون عندي لو champ électrostatique إلا عوضنا هنايا في l'expression اللي لقينا عوضنا petit r r grand R غتولي عندي E كتساوي sigma sur epsilon 0. donc sur la surface راه le champ électrostatique égale à sigma sur epsilon 0 وكنقولوا بان la densité de à la traversée يعني de la surface donc à la traversée de la surface la surface bien sûr chargée le champ كتوقع له يعني subit une discontinuité égale à sigma sur epsilon 0. Le champ électrostatique يكون كيساوي 0 à l'intérieur ديال la sphère في la surface كيساوي sigma sur epsilon 0 et à l'extérieur كيساوي sigma r carré sur petit r au carré. donc نقدروا نرسموا le champ électrostatique en fonction de R. donc نديرو هنايا E R نديرو هنايا les abscisses نديرو R. donc بالنسبة donc R il varie de 0 jusqu'à l'infini il passe par une valeur égale à R. donc في هاد لا valeur هادي ملي كيكون يعني le rayon égal à R غادي تكون عندي le champ غيكون كيساوي لنا sigma sur epsilon 0. donc entre 0 et R le champ est nul égal à 0. entre R et R شفنا في l'expression بأنه هو عبارة عن واحد l'expression 1 sur R au carré. donc c'est équivalent le 1 sur R au carré. donc 1 sur R au carré. donc غادي يكون يعني donc il diminue quand R tend vers l'infini le champ électrostatique tend vers 0. voilà. ما تنسوش تابونا على الشين وتشجعونا. على بروشين.